sai ni, kalau liam khou second, last ni. Kumna, kapu rizian ni tei. Kapu rizianmei na ti tei, kumna Joseph ta da galau tina, lat ni piu the, kumna kapu ta kuat tei karu. Na tei tu kanhei tuang pasana. Dum nu o, kakhu lat nu o, pasana ganv ruh kanhei bu, kanhei tu ganv hei na ding e, ganv khat khat kai khou. Makai tu 12, ganv ruh kanhei bu lung e si sana de, pasai tu nunc peyna nai tei. Mei nunc guay tu lauziu syan ta ngam tu. Lungc gayna lauziu peyna nai tu kakai khou. Kumna kasai tu nunc dai tu lauziu syan na kan ti tei. Kapa rui zan ni kan tu. Joseph, nang zai kum nunc daeng thu, tianmei tian phungna ta tho na ni, dulou ti tei. Tei kam hui tu Joseph tu, khou kumna, tian kumna tu gay gay kumna. Na ta, sei la di na le kam hui tu, mei gammei nau na ta, Joseph hamh na dai, Joseph tei, gam khou tu, lang tei chap chamei kasei tu, swluai khou sa ti tei. Swluaina, Jacob kamei, kalamna si, kapa rui zian tina ni, zian mak tina, kumna, kamang kanu, mei tu, mang, keidau, mei tu tu dau nu dai, khou sa khou de, kamang mang, kumna, kamei hei kum sw tuang thu Ravguangc ka rui kian kata zianlou, kapu rui kian zian, kumna ta kalak thena kasai kum nunc na ni, kumna swluai ra khou sa ti tei. Kasai kum nunc dau ni bian rui swluai ni tu sw nang the. Khulung khulou ti tei. Kapu rit la pat lana, kuat ta lou pat lana, lauziu lau na swluai ra, kapu rit khou zei thutlou rap si. Kumna kapu khou si, agayna Joseph, kamhang rui puan tu tei kan the kapu rui zei sin naina ganlou thena kapu khou gangzin rap ni. O, ana Joseph tu kamhang rui puan tu thi ke na kapu tu kap khou nung thi da. Bammei ganv khou, atau thu, maansei nunc guay, Egyptmei nunc guay gin kei thi tei, ta keimei ganv khou, Joseph tu zuaclou thina. Pa tuang ruhna khang ni, zuaclou thi tei. Zuaclou tina, tau thu, mei nunc phungc kei dat lana, Egypt tuang minister Potiphar samei pu khou kabangc khang zuaclou thi tei. Zuaclou tina Potiphar kena, Joseph kena mei pu kai khou taanv taanv na thi tei. Dam kang khou kalha ka, twna pui kumna, latpiuna taanv chuyna taanv na thi tei de. Latpiuna taanv chuyna taanv na, kata peyna zian thi tei, master karuina de, bang nina concentrate swlou thi tei, zianna kum thau thi tei. Khat sin kazauczihmei tei, kalung ni puak makmei Joseph kian de, kalung gayna kum bam tu zianna, Ravguangc rui kian zianlou, maansei rui kian zian, zian, mei pa pey tu ai sa la the, kum zianmei zaeng rui kamei, guangc tu thi tui de, Egypt khou tu guangc phauh sw ta thi tei ni. Ravguangc rui zianmei maansei nunc guay tu kum puni. Guangc ti tulou dana kamei. Egypt kandih khou tu. Ningting ni ningting ti the ra, meic lat chu the, puipu lat chu, master lat chu ni. Kum the Ravguangc lat chu na. Zaeng rui kamei guangc daihmei sw thi tei Egypt khou ta. Nap kawmei ganv khou ta kamei rui na. Guangc swna. Ningtingna heina kamei rui na kumna. Tam sw gang rau khou thu tau thu kapui kapu Egypt, Israel khou nap kaw ngamna bammei ganv khou ta nap tu khang makna, nap lau khang Egypt khou kai ta thi tei. Kasai kum nunc kata swluai khang swmei nunc tui, zuanc tumei nunc tui, kai thi tei. Tau thu Joseph thu gaanv pha ta ra, kasai kum nunc thu thay dam thina ni. Joseph thu bang sw kan tei guangc sw bam pumei lwm mak kin si. Guangc sw bam ra, nap lau khang gang rau, kasai kum nunc ke nap ti tulou dat. Kumna kakaimei nunc guay ke nap kawmei sanmei lungc duang khang, ram khat tiilou dat thi tui de. Kumna kamei guay, kumna gayna lungc dat ri tei si ni. Duina sa rau khou de, detail san tuang ke, meic lung gay sei thu, lungcsimei na bang sw bam sini, guangc sw ngammei na ni. Esther ke nai ta ding e ni, Esther ke na kapui kapu makmei ding e ni. Okay. Leimapui sw kan ding e ni. Kumna latpiu khou, kumna neihla khou, meic zauc ganv ka, aka khou meic zauc zing khou si ngut ngui kaimei na ni, meic khat si sw ningtow tan tan thu da. Dum, nang rui Joseph kum khang, kakhu la nang hei rui de. Na ngai zian na rui na Esther le, kum thei thow zau, Naaman bangcpui sw khang ni, mei ta ningtow the. Ken gay kan thi da. Ken dai thaumei ganv khou. Nang hingmei thungc pun the, doctor sw ni sw pun the, ta, uza daihmei sw ni the sw tow pun the ni, dum ni, nang ni pastor khat sw khang. Kaku lan nang hei the da. Pai lui na kum salou the, lui the, lui ta. With Christ in the vessel, we can smile at the storm. Smile at the storm. Smile at the storm. Christ in the vessel, we can smile at the storm as we go sailing home. Sailing, sailing home. Sailing, sailing home. With Christ in the vessel, we can smile at the storm as we go sailing home. Amen. Jisu Khrista kaneimei swna guang ni zay khou, mei kandih khou bammei nunc aniu guay tingkauh ta ni e tw thei, aniu guay rana aniu guay ta zauh khang ram khe de. Thow ta zauh sw tiki Ravguangc Jisu tuang kheiliak ta zauhna tingkauh ngang kheng lana, ai tat nimei kummei ram tu ding ni twmei tuang chwn nai na bam khang khe de. Testimonies for the Church, Volume 8, 332, 333 khou nai khwan e. Kumna, aniu guay panty khou Ravguangc ta reyliangmei swna lou ni nai tei se. Reyliangmei thow ta lou cho tei, Ravguangc ta lou khang the, tingkauh tat nimei kaguay na. Ravguangc ta kummei thiak khou reyliangmei lou ni cho sa tei, aniu guay tuang panty khou Ravguangc khou katgutmei panty, devotional life, katgutmei panty khou nai khang tei. Kazaeng thu aniu guay tuang pumtan rap khat sw da ngam mak khe. Zechariah 4 tuang 6 khou kum salou tu, pumtan rui hamh mak ge, angam rui hamh mak ge, ngam rui hamh mak ge, pumtan rui hamh mak ge ti, Abumaengh Nthanmei paan rui de twna Poubauhmei Ravguangc rui sa e. Ravguangc tuang Bumaengh rui kazauhmei na nang aniu guay nthanmei panty khou lung da ngam mak khe. Ravguangc ta ni lou rey da ngam mak khe. Kummei zaeng khou na mei tuang Ravguangc khou katgutmei panty hei kalam saku asei zauc sa khou, mathang mathang aniu guay zauc kei puni. Ravguangc khou katgutmei panty ramh mana aniu guay tuang pumtan baihmei laatow dat lung bam khe. Reyliangmei khou panty hei kalang kanei patna lung khang ni tei, tabui tabui sw ni sa tei, aniu guay tuang taanv duan, kummei ki aniu guay tuang kalummei, lung gutna taanvmei le kalummei mei kanei hei ta cham ni tuang e. Ministry of Healings, page 512 khou kum hylou pan e. Prayer and effort, kalummei akhatni taanv gutmei, taanvmei, kalummei, mei kanei hei kalu ni tuang the, sa pan e. Kalum lana Ravguangc le Bumaengh Nthanmei alung khou gu bamlou o, alungning tii kalailou o twna Guangc David ruina sa kan kumna, aniu guay lu ni swan e, into my heart, into my heart. Alungning khou guanglou o, alungning khou guanglou o, Poubauhmei Jisu asei guanglou o twna aniu guay swanmei kumna, Ravguangc khou tingmik kathuic kagu khang tia nai the. Mei tuang taanv duan ruina kalum lana taanv patmei, taanv lana kalummei, mei kanei hei aniu guay tuang panty khou, Ravguangc khou mei tiguang nimei aniu guay tuang thow kaguay kiu the twna sa ni tuang, twna sw ni tuang the. Ravguangc ta thuanc kumei thu Ravguangc tuang di the. Kum laki, taanv pat nimei kaguay tei aniu guay tuang thow di de twmei aniu guay nuh mak khe. Mei hei Testimonies for the Church, Volume 4, 538 khou kum lou tuang the. Asei hei devotional life, Ravguangc khou katgutmei tuang panty khou, Spirit of Prophecy khou ruina gay khou ai quote sw puni the. Great Controversy 530 khou, page 530 khou zauc gut ke, maansei ganv khatna sini kabiu kacheimei nai ni tuang mak khe twna sa ngam mak ge tei se. Kalum makmei maansei nunc guay tei zaeng nei khatna phau sini kaniw guay panty khou zu zu lana, kummei ta Ravguangc ruina bam duanglou de twmei tuang diu gaymei nai mak ge tei se, kalum makmei nunc guay tei. No man is safe for a day or an hour, khwang khatna phau sini sa without prayer. Kalum makna maansei khwang khatna bam khwan sini, khwang, tingmik khatna bam khwan sini, Ravguangc khou ruina kaloumei laatow tuang e twna sa da ngam mak khe twna sa e. Kalummei kazauh khou, Matthew 26 tuang 41 khou, Jisu Khrista sa khou ni, nangniw guay chariak thay thu de, nangniw chariak thay tho, kum laki nangniw guay kalumna bam thu de, nangniw guay nthiammei khou keylou mak khang tui ne. Bumaengh Nthanmei rui thu mpeyna aniu guay ta khalou ni di tei. Tiki aniu guay pumc hei Ravguangc khou kagut mak tuang aniu guay mpeyna swan e. Tiki kalummei twna sa pi ga khou Steps to Christ, page 101, 101 khou zauc gut tiki, Rap khat si sw mana kalum nana kalum bammei guay tei khamhmei ganv kalum the kani de. Kum tina aniu guay panty kalam kanei pat khang e nai twmei khou kalummei le kazauhna taanv gutmei, Ravguangc kai gutmei mei kanei khang de. Khatna ta kalum nuhmei, kalam kanei patna lung khang e, kalummei le taanvmei kazuna. Kaneimei khou point number 2 khou, Ravguangc khou aniu guay tuang phey ding tip tipna bam khang ki nai the, ataw tuang kaganv khou hei. Tabui zaeng khou na tiki, nang ram lum, aram lum ta san khang, nthiammei tuang puanzing hei meic kathuicna khou guang puni tu ni. Gang puni the twna sa puni, gang ni gangna bam the. Jisu Khrista rui na Galili duipui khou kaziapmei guay le tapat ganv khou puanzing gang lana kaniw guay tuang ram lum Jisu Khrista bam the sini, kaniw guay tuang ram lum san kamei tu kumna, aniu guay meic kathuic khou, maansei kathuic tuang lwmmei tei nsanmei guang kani tuang ni the tu ni. Nang ram lum zaeng, aram lum zaeng tei Ravguangc kasan guang kani tuang the. Kummei zaeng khou rui na lwmloumei kathuic rui na Ravguangc khou kaniw guay tuang phey ding lou tip tip lana bam khang ki nai the. Duipui puanzing, kanuk gang kanei hi ta sw kalum khang, sw pun khang, mei tu kumna nang ram lum tei baihmei tuang kathiak zat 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 Ravguangc ta tiilum mak khang lu gang the, puanzing gang the. Mei tw rui na nang ta phungc tat mak khang, nang aniu guay Ravguangc khou phey ding tipna la khang ki nai the na. Evangelism page 6, I mean, 361, 362 khou kum hilou khwan e. Tingmik kathuic aniu kaguay tabui sw khang kage nai bo tiki, khwang khatna bam khwan sini Ravguangc Jisu Khrista tuang panty lam khou aniu guay kakhatna mating kage nai the. Kadai swna Jisu Khrista nkhamhmei kaganv khou, Calvary zingbut khou, Gethsemane pikuan khou rui thauna katuang nkhamhmei panty tuang lwnlung nunc guay ta aniu guay mating khang kage nai e. Tingmik khou khwang khatna si, lam khwan zaeng khwang makhai, tingzin zaeng khwang makhai, mei kumna aniu guay tuang panty kalum khang kage nai the twna Desire of Ages page 83 khou hilou khwan e. Ravguangc khou kagutmei panty hei aniu guay khou mpeyna kage naina bam the. Mei hei na rui na Seitaan tuang, Seitaan tuang nthiammei kaguay khou ngek luak ngam khang de tw e. Aniu guay lungc khou Ravguangc guang ngam luak ngam na rui na, Ravguangc khou aniu guay rui na kat gutloumei panty hei mak ge tw de, Seitaan khou aniu guay khat si luak ta ngam tarap mak khe twna sa khwan e. Aniu guay rana ta zianmei, aniu guay rana khang ningmei, khatni nthiammei rui luak ta ngam tarap mak khe. Kummei zaeng khou rui na Ravguangc khou kat gutloumei panty phey ding la ding tipmei hei mpeyna kage nai the. Kadadak thu nang tuang gay makmei sa nunc guay tei, khesimei sa, kummei tei ganv khat ta, gaymei tuang English khat tei habits ni, tai lau sa ta hei na bi sam tei aniu guay tuang sa, simei sa hei mata khat pat kalou bam nuh di tu. Kumna na Seitaan ta ni, Seitaan thei ni tat mana, nang mat khat pat kalou nuh di. Ravguangc khou nang tuang phey ding hei tip tip nang hei tuang alam namei kimlian nai mak ge tw the, zaeng khat pi nung thu Seitaan khou nang boulou ni tuang di tu ni. Tiki Ravguangc khou tingmik kathuic katloumei nunc guay thu, tingmik tingmik khou rui kaganv akhat khou rui kaganv akhat kaniw guay rih ngam guang kani de twna sa khwan e. Ravguangc rui gulou ni de twna sa e. Kum zaeng khou na, tingmik kathuic Ravguangc kagutlou ni e tw tei zaeng nei khat ni, zaeng nei khat thu Seitaan rui samei tei na aniu guay nuh khwan ni tuang ti de. Hei zaeng na tingmik kathuic Ravguangc kaguloumei tuang panty kage nai khwan e. Point number kathumhmei khou rui na, Bumaengh Nthanmei rui na nang aniu guay tei nduaklou, suamthaulou, aniu guay tei ruai thaulou tu khang kage nai tei Bumaengh Nthanmei rui na. Neihlamei twmei hei Bumaengh Nthanmei khou aniu guay panty kaguloumei tei, Bumaengh panty khou neihlamei twmei aniu guay laa tuang ngam tuang e. Bumaengh Nthanmei panty khou, Bumaengh Nthanmei khou aniu guay kagulou kan e tw thei, kamei samei ta nuhlou kan e tw thei, nang lu alung hei tii kathan dat dat puni e twna Our High Calling, page 152 kum hilou khwan e. Kazaeng thu Bumaengh Nthanmei rui nang paap sw e, swmei samei nang lungning alungning tei tithay tei se. Thay mak bammei guay tei tithay tei. Kage naimei guay, tingkauh khou tangc ta nuh khang kage naimei ningting tei Bumaengh Nthanmei rui tiilou tuang tei se. Kummei ganv khou nang aniu guay rui na mei tuang lungning ta laa bam le, kandih tuang swn khou tei nang aniu guay kat gulou. Kandih tuang paap tuang lungning khou tei aniu guay kat gulou. Kum laki, rav kalum zihmei lungning nai pat. Mei na rap makna, no desire to commune with Him, who is the source of strength and wisdom. Aniu guay tuang pumtan pengkan patpui bam, Khou ta nang aniu guay kachu si e tw the, the Spirit will not abide with us. Bumaengh Nthanmei na aniu guay khou bam duang tuang ni the. Nang swzih bammei ganv khou, ai swzih bammei ganv khou bam duang tuang ni the. Swzihmei lungning thu Seitaan rui na mpeyna thiam gang kan ni the. Ravguangc daeng na gang zihmei, rav kalum zihmei, worship sw zihmei, Ravguangc latlu pa zihmei, katuakmei ra azuh guang kan ni the. Mei guang bammei tei nuh mak ding thini twna nang aniu guay kalat khou khang di nai the. Our High Calling 154 kumlou kan e. Padeihmei khou, Bible kathaymei, Ravguangc latlu kathaymei aniu guay khang kage daic liangmei khat kan the. Tingmik kathuic, tingkauh tuang zauzian tei nang aniu guay laa bam ge the. Kum mak ge tw thei, divine grace must be received daily or no man will stay converted tw e. Our High Calling 215 khou. Tingmik kathuic Ravguangc tuang zauzian tei aniu guay laa mak bam e tw thei, maansei ganv khat si de. Laamei nunc guay thu, akum aniu guay tei lwmlai dat ngam taruk ki de. Lwmlai pat ngam taruk ki de. Kummei zaeng khou Ravguangc tuang zauzian tei nang aniu guay tingmik kathuic lam ge the, Ravguangc tuang latlu pa lana. Christian swmei kaguay rui na, zan khat ni, zan khat ram thu aniu guay Ravguangc guang tu khwan bammei tei asatna ariu puni khang ni the. Ravguangc tuang latlu pa bam bi ganv khou, akum puni bo tiki, Seitaan rui na azuh thiam guang bam sini Ravguangc na kanduaklou puni. Tingkauh ta khang na aniu guay chamdan lana, nthiammei khang aniu guay chamdan lana bammei, nkhamhmei ganv khou aniu guay tabui sw ni cho, chamdan na bam khang ge hei khou tabui tuang thiam khou chamdan cho ti, Ravguangc tuang latlu tei kathay katiana bam khang the. Ganv khat na sini Bible rui na, none but those who have fortified the mind with the truths of the Bible will stand. 593 khou zauc tiki, nkhamhmei kaganv khou ding ngam nimei khou thow cho tw thei, Bible pa lana Ravguangc tuang lat rui na kaniw guay khang ngih swna ngakna bammei nunc guayna khang di tw ni. Nkhamhmei ganv khou ding ngam nimei hei, Bible pa mak la twla ki, aniu guay kapham khou ta bammei nunc guay Seitaan tuang thiammei ganv khou khat si ding ngam taruk ki de. Tiki Bible pana bammei nunc guay thu Ravguangc tuang bumaengh rui taanv swlou nuh, taanv swlou nuh puni de. Ravguangc tuang latlu pa bammei tw rui na kaniw guay khou pumtan tiilou puni de si, ngak thuak puni de. Ravguangc Jisu Khrista kumna hylouna nai e samei ta sa pat ngam puni de si. Kummei zaeng khou na ataw tuang kaganv di the. Bible pa nuhna bammei kaganv, mik rui how gayna bammei ganv, pumtan tanna bammei ganv, mei ganv khou Bible tei nang guay chimpha phungc khang kage nai the tw ni. Bible rui na nang panty khou reng kaninglou o twna sa ni. Review and Herald, April 10, 1888 khou hylou ni. Bible rui nang ta reng kaninglou o, ti reng kaninglou o. Kum khan e tw thei, kandih tuang thala guay rui nang ta tiibou ta ngam taruk the. Commit scripture to memory. Ravguangc tuang lat hei chimpha phungc sw da thau thu. Kumna Seitaan rui thiam guangmei kathuic tei Jisu Khrista kumna hylouna nai e twna sa pat ngam khang sa ti thu thiam guangmei kathuic twna sa e. Mei tuang kheiliak tei Christian twmei thu Khrista thei lei zeihmei nunc guay the. Khrista thei kamv suimei nunc guay the. Kummei zaeng khou mei tei nunc guay sw ge nai the. Ravguangc tuang lat tei Bible pa gut pi ganv khou kum ni point 6 khou, educating the mind to believe God's word tw e. Ravguangc tuang lat tei aniu guay rui na lwm nuh khang, aniu guay tuang lwmning hei tii cham khang e tw ni. Bible pa gut pi ganv khou lwmsimei azuh, guang takmei azuh nang rui na pa run gut puni. Tiki Bible tuang suaimei ramei tei nang aniu guay thay kaguak twna thay gang ta ngam twna nai de. Tiki Bible kathay pi ganv khou guan se nunc guay rui na question sw nimei, Bible ni nuhmei da, kummei da, question sw nimei kaguay tu. Thow kummei ganv se nunc guay tu ai thay ti mang ding ni phu gutmei khe na nuhmei. Khou khat salou, khou khat salou baina ngam tiki, la tu nuhmei la ramh e twna kalungning khou lat than padik lana bammei maansei nunc, lwmlou zihmei maansei nunc guay tu, nkhamhmei kaganv khou lwm guang dat khang twmei ganv khou kaniw guay mpeyna ryanra puni tei si. Kumna Bible ta nang aniu guay lwmsi nuh mak ge tuang e, manuscript volume 3 khou kum hylou kan e. Kumna point saneimei khou, saku phau e, point saneimei khou, preparing for future trial. Nkhamhmei kaganv khou nang aniu guay, nkhamhmei kaganv khou aniu guay chamdan khang ge nai the. Khrista tuang bangc guay rui na, Jisu Khrista rui saloumei ta, akum salou bo tiki, kaniw guay tuang lwmmei tei, Rey riuna nthiam guang pi ganv khou, tabui lat sa khou tu, tabui thiak sw khou tu twna chamdanv khang mak ge. Kaniw guay ruina chamdanvmei twmei khou tingmik kathuic ataw lungcna bammei kaganv khou, Ravguangc le twna, ana na khang twna lungcna bammei panty tei se si chamdanvmei twmei khou. Ata sibai rui nim kang khou ai taw mi kumhmei lat sa the twna chamdanvmei taramhmei tei. Thei thu khang na aniu guay chamdanvmei khou tingmik kathuic tuang panty, Ravguangc le nang hei tuang panty, lamnamei panty twna, mei twna nang lung tei bumaengh tuang lan swna pei kaduailou khang di se si nchumhmei tuang lat lu, Ravguangc tuang lat lu twna. Ravguangc Jisu Khrista tuang lat lu tei tingmik kathuic nang rui tuna bammei twna, kalumna bammei twna nang tuang ram lung tei tii tatlou khang de. Kumhmei kaganv khou, nthiammei kaganv, nang ta rey riumei kaganv phungc guangmei ganv khou kum puni bo. Nang rui tingmik kathuic Ravguangc daeng guang naloumei twna, kum puni tha, Bumaengh Nthanmei rui nang lungning khou tiningtow tei si. Nang sa swanmei lat lu kaguay tei chamdanv khang, sermon chamdanv kumna chamdanv khang tei, John 14 tuang 26 khou, nang ruina Bible khou parunlou kummei kaguay ta Ravguangc tiningtow tu ngam tuang. Counsels on Sabbath School work khou, into their memory at the very time when it is needed twna sa e. God will flash knowledge obtained by diligent searching of the scripture into their memory at the very time when it is needed tw e. Kumhmei zaeng khalou sa kamei the Bible pa khang kage nai the twmei khou, chimpha phung ni kage nai the. Chimpha phungc bam mak sini, phungc ngam mak kaguayna phungc ngam mak bam se Bible kathay bam nang parunlou kummei tei Bumaengh Nthanmei rui ta tiningtow nuhmei tei si. Parunlou mak ge tei kum tiningtow ni thena. Kumhmei zaeng khou ruina, kading khou tei Ravguangc ruina nang ta tisa tiswan pak lu khang tiningtowlou puni tw e. Hei zaeng khou ruina Ravguangc tuang lat lu thay rian gu khang kage nai the tingmik kathuic. Thei thu, akum atuang panty akum sini asei ni the akhang twna, aniu guay chamdanvmei panty khou, katgutmei panty khou lung khang kage nai the. Sigay thaymei tuang lungning kaguay tei nang aniu guay sinriap thay khang kage nai the. Aniu guay tuang power of choice tiiloumei tei simei gaymei khan pat thaymei lungning tei, mei tei nang aniu guay ataw ruina sinriap guanglou mak e thei akum puni tha, simei ruina pat guang puni de tw e. Aniu guay sinriap chada khang kage nai tw e aniu guay tuang lungning. Maansei titna di tui kandih khou, simei gaymei thaymei lungning tei sinriap khang kage nai e twmei lungning thaymei. Few realize that it is a duty to exercise control over the thoughts and imaginations. Kaniw guay tuang ningna bammei, kaniw guay rui kakhanna bammei, mei ti hei sinriap khang kage nai e twmei thaymei mei ti ni the. It is difficult to keep the undisciplined mind fixed upon profitable subjects twna sa e. Nang lungning, alungning tei sinriap thay nunc maansei nunc guay thu, gaeng nimei Ravguangc tuang lam khou kaniw guay lungning tei, mei khou ta, kaniw guay lungning lou khang tu ganv mpeyna kung kan ni de si. Tiki, lungning ti hei, ravchap luan khou, baihbaihmei luan khou nang aniu guay chariak thayna sinriap thay kan e tw thei, mpeyna dai thau kan e. Both the intellectual and the moral power must be disciplined. Nang aniu guay tuang ningting, bu kumei ningting kan the, sigay thaymei ningting kan the, nang aniu guay sinriap thay kage nai e, and they will strengthen and improve by exercise. Akumhmei thiak khou gay thau sw the, sinriapna tingmik kathuic, exercise ni tingmik kathuic, gaymei luan na thu, tat khang sw tu ganv khou na, mei tei dai thau ngam khang de twna Our High Calling, page 111 khou kum hylou kan e. Khamhmei ganv khou, a time for serious reflection. Ataw hei, akumhmei kaganv cho ti thei, nang rui lungclou kummei tuang panty kaguay tei kakhan han dat lana, apanty hei akumhmei tuang phayding khou bam sw ni, ai tabui tuang phayding khou bam bo, tingkauh tat nuhmei phayding khou bam ni, kum mak ge tu thei, Seitaan thei tat nimei tuang phayding khou bam tu sw ni sam tei, kakhan han datmei kaganv tei si. Zilaeng khou key lana, kum mak ge tu puni, nang rana arana na, kakun kakhou rey rey nunc bam ta laki, panty tuang kabah tei kakhan han datmei tuang kaganv ni tei taw e. Nang panty apanty khou, gayna lungc key khang twna, nang ruina kakhanmei kaganv khou, gay liangmei kaganv hei akumhmei ganv cho the ataw ni tei si. Apanty hei akumhmei tuang phayding khou bam tu sw ni, nang panty lam khou khan siang ni nang khan ni e tu thei, nang thay rap pui nei, thay rapmei ganv tei tei si. Ravguangc ta ping thaymei kaguay ruina, Kaniw guay rui na ataw di ding the, apanty lam ai kakhat nimei hei ta la puni tei se. Kazaeng thu nang panty nang rui na lamei phay ding tw rui tingkauh ta khang cho, mei kuam ta khang cho, mei kanei tei nang tuang tapmei sw kani the, kummei zaeng khou na, kakhat thukna khatmei ganv the, inquiry, English lat sa the, ai akumhmei tuang lulung khou bam bo, ai hei thow sw ni, atuang thow hei tabui sw ni, atuang taanv duan hei tabui sw ni, mei tuang kaganv khou, nkhamhmei kaganv khou, atuang thow ai tabui sw ni, ai hei thow sw ni, ai thow thei chat sw ni, Jisu thei ni, kummei thei, zauczihmei Seitaan thei ni, mei hei nang aniu guay khat ni nai the. Let every soul now humble himself or herself before God. For now we are surely living in the great day of atonement, tw sa e. Bumaengh kathuic rui na lungniam kei laki Ravguangc pu khou guang kan diu tho tw sa e. Kazaeng thu, ataw hei, atonement, kuakloumei tuang kaganv tei, Day of Atonement, rey tow tuang ganv khou mei nai hei, akum bo tiki, maansei kaguay rui na pheykai ravkai peng tu ding khwan lana amu daic liangmei rui gut laki, nthan liangmei bam tu gut laki ding gu tana maansei guay ding gu ta pat e. Mei kaganv khou peng khou ding bammei rui na, apak hei tabui nai tu si kan guay kakhat mitna kakhat pat e. Mei tuang tingmik gam khou rui zaeng ruh pu nunc rui na kan guay samdan gam kan the. Mei nai hei Ravguangc khou kanu guay le twna, alam na mak ge tw thei khou ta guang bammei nunc guay pang khou paap naina bam e tw thei kading kading khou Ravguangc tuang latzan tei kan e. Amu tw rui na patna sa puni the, sadauhmei paap guay tei kuaklou kan tu thu, sadauhmei paap guay tei kanu guay khou hu kei puni the tiki, sadauh lana Ravguangc pu khou guangmei paap guay tei thu, ndu ganv nimei, akai pupouc nunc guay thu suang guay tu e tiki, Bible tuang kaganv thu lauziu swna kanu guay du ganv kan e. Lauziu khat rui Ravguangc lauziu na, lauziu khat rui na Seitaan khang na Azazel twna, scapegoat twna ni sa the, rengpeng tu du ganv nimei, mei tei Seitaan ta sa champa thu, meipu hu kei lu thu twna, amu daic liangmei twna, kapi khou kei kabou twna sa pat puni. Blessing and curse. Suaihiam ni kaudauh pat puni the. Kapaap naimei guay, sadauhmei guay, Ravguangc guangmei guay, kanu hu kei lu thu twna siam ni pat puni the. Mei tu kumna ataw hei, mei kumhmei tuang khuang ganv ni the, aniu guay khang ding guna bammei kaganv e. Tingkauh thu 1844 October 22nd khou, latzan ta kei kamei tei ataw ni asei ta keina bammei tei. Manuscript 87, 1886 khou bammei lou kan e. The cases even now of many are passing in review before God. Ravguangc pu khou nang aniu guay hei akumhmei lulung khou bam tu sini, maansei gaanvsaekc nunc guay tuang thu, maansei peyna tuang case hei ta keina bammei tei, latzan hei ta keina bammei tei se. Revelation 3 tuang 1 khou tei, nkhamhmei tuang rian khou thuanglou bo, ringcna ringcna bam sini kaniw guay thu theihmei di the, twna sa khwan ni de. Nang aniu guay khou asei ring tu twna bam khwan sini, latzan luai kanmei maansei nunc guay kasek nai lu e. Kummei zaeng khou rui na, ataw hei, latzan aniu guay khang ding gu sadi bammei kaganv khou nang aniu guay lung gay guang khang aniu guay sw pi ta the, kum mak ge the aniu guay nian ri puni e. Tingkauh tat khang rui twna aniu guay raningna bam tuang the, kummei zaeng khou rui na kat gutmei tuang panty points kumei khou aniu guay chariak thayna bam khang ki nai the. Ravguangc tuang latlu, tingkauh tuang lam khou nang aniu guay neihlamei pat ngam mak ge tw thei, if we have no interest in seeking the knowledge of God, Ravguangc tuang lam khou aniu guay rui na kahawmei tuang swn pat mak ge tw thei, Jisu Khrista tuang kheiliak tei nang aniu guay lay zei ni mak ge tw thei, nthanmei tuang kheiliak guay tei nang aniu guay la ni mak ge tw thei, tingkauh hei thu nang aniu guay khang ram mak khe twmei thay tu the tw ni. Testimonies volume 5, 745 khou kum hilou khwan e. Kummei zaeng khou rui na, mei tuang swn ta pat bam the tw thei, nang aniu guay Ravguangc daeng khou han guang lana, ai kum bammei nuh mak di ding the ni, tingkauh kha khang nai tu mak di ding the ni twna, tingkauh tuang lam khou nang aniu guay lung gut khang ge nai the. Ravguangc tuang lam aniu guay phu gut khang ge nai the. Kumlaki Khrista tuang kheiliak tei nang aniu guay lay zei khang ge nai the. Nthanmei tuang puat kaguay tei, gaymei tuang kaguay tei nang aniu guay la nimei tuang swn pat khang ge nai the. Kum e tw thei, mei tu sw thau e tw thei, tingkauh tu zaeng khat nang aniu guay suaimei ta kan e the. Revelation 3 tuang 7 khou, zauclo, ai chingmang khou dingna kaikham chowna bammei de. Thow puni, chowna bammei guay tei swloumei guay rui lan pat kan diu. Lan pat re tw thei ai guang puni the kalung khou. Ai ni bam chap puni the, kamei ni ai bam chap puni, tu chap zang chap puni twna sa puni. Tabui sini kaikham khou, nang lungning, alungning tuang kaikham tei bam bam ti bi zaeng khou na, Ravguangc guang nina, Bumaengh Nthanmei gut nina sa bam tuang e. Chuloumei kaguay, laaloumei kaguay na, Bumaengh tuang tek tu tei tu chap tan tan puni the. Matthew 7 tuang 21 khou, ata Poubauhmei samei kathuic na tingkauh tat prou ki de. Tingkauh guangcdic guang ram ki de, Apu tuang chwnmei tatmei nunc guay rui na tingkauh guangcdic guang ki de twmei kumna. Kandih tuang chwnmei tei, chwnmei khou tei aniu guay tat dat mak khang, tingkauh tuang chwnmei khou tei nang aniu guay tat e tu tei tingkauh guangcdic guang ni the. Kandih tuang chwnmei khou tei tat e tu tei, kandih khou nganvlou nimei tei nang aniu guay tat ni the, kum ri na asei, nang aniu guay, Ravguangc theilay zay khang aniu guay kapah rui khou, Jisu Khrista lev na bam chap khang aniu guay kapah rui khou twna salou ni e. Chuloumei guay khou Ravguangc siam dai ti bi sw kan de.